semuanya, kembali lagi bersama aku Intan Aulia Pratiwi. Di video kali ini aku bakal kasih tahu kalian 20 sound effect ya. Nah, pasti di antara kalian pasti penasaran kan sound effect apa saja yang aku tunjukin ke kalian. So tanpa berlama-lama kita mulai aja. Bruh. Nope. Yap, itu dia tadi 20 sound effect yang menurut aku itu cukup bagus ya guys. Dan sering aku pakai juga ya guys. Oke guys, sampai di sini dulu video aku di hari ini. Jangan lupa tekan tombol like video, subscribe, dan komen, dan share ke sosial media yang kalian punya. See you on my next video. Bye bye.